Биһиги билигин саамай баай сахаларбыт кимнээхтэрий? Төһө харчылаахтарый? Тугунан дьарыктаналларый? Ханна олороллоруй? Төһө элбэх үтүөнү оҥордуларый? Аҥардас биир средство массовой информацияны төрүттээн, өр кэмҥэ баһылаан олорбут предприниматель эрэ солоҥун ааҕарбыттан ордук атыны билбэт курдукпут. Атын предпринимателлэрбит ханна баалларый? Тугуналларый? Тоҕо бэйэлэрин сырдаппаттарый? Төһө баайдаах дьоммут эбии уопсайынан ханнык сахабыт саамай баайай? Арай саха Forbes испииһэгэ баар буоллун? Ким маҥнайгы испииһэккэ туруо этэй? Ким маҥнайгы 10 испииһэккэ киирсиэ этэй? Бу туһунан толкуйдаан эрэ. Вот хата былыргыга билиҥҥи Forbes испииһэгин курдук испииһэктээх этилэрэ. 1775 сыллаахха кулун 17 күнүгэр Екатерина II ыраахтааҕы О свободе предпринимательства диэн дьаһал таһаарар уонна ол онтон саҕалаан купцы первой, второй, третьей гильдии төрүттэнэр. Маҥнайгы гильдияҕа чотоҕо эрдэбилинэн капитал 10 тыһыынча солкуобайдаах болохтаах, ол аата билиҥҥинэн улахан маҥнайгы гильдияҕа миллиардердар хапсаллара. Ол иһин кэм буола-буола хас биирдии регион предпринимателлэрин инспектора олохтонор, ол ону Москва администрация сылайа уларытара. Итиннэ гынан дьон бүтүннүү билэр буолара ким саамай баайын, хахалартан онтон ханнык киһи саҥа бу испиэһэккэ киирбитин билэр этилэрэ. Оо, билигин оннук баар эбитэ буоллар, астык баай буолуо этэ дии. Ким маҥнайгы гильдия баарын уонна ким үһүскэ киирбитин көрөр. Ол курдук, 1990 сыллаахха Саха сиригэр 9 свидетельство первой гильдии түҥэтиллибитэ уонна 182 свидетельство второй гильдии. Ол ата чотоҕуга 9 миллиардер уонна 182 мультимиллионердардаах этибит. Ити да революционнай аҕа эригэр. Бу ытыктанар киэн тутар дьоннор быыстарыгар киирдин да эн хайаан да медицинатствонан дьарыктанаҕалахтааххын. Ол эбэтэр олохтоох дьону ааҕарга үөрэтиигэ дуу, биитэр балыыһа туттарыыга эбэтэр суол-ииһи оҥорууга сорох-сорохтор төрөөбүт нэһилиэгин дьонун иэстэрин, кредиттэрин бүүс-бүтүннүү сабыахтарыгар тиийэ үтүө дьыаланан дьарыктаналлара. Бу ирдэбил этэ. Ол курдук ылан көрүөххэ, аһаҕас источника баар информациятын биир чулуу уолбутун Николай Осипович Кривошапкины Норуокка кинини ытыктаан кырбаһаан гына тыһыттииллэрэ. Тус бэйэм киниэхэ махталым муҥура суох улахан. Бу үбэ биир сүйэ сахата махтанар. Кини бэйэтин омугун дьонун үөрэхтээх буолунар диэн өйөөн стипендия фондун төрүттээн кэлин Николай Заболоцкай биир саамай ытыктыыр уруйааччы иитиллэн тахсыбыта. Эһиги санааҕытыгар политиктар обществоҕа ордук элбэх туһаны аҕалбыттара буолуо дуу биитэр предпринимателлэр? Архыыпка суоҕун кэриэтэ баай дьоннору куһаҕаннык ойуулаабыт дьоннор эптөттөрүтэ үлэһит дьоммут төрөөбүт дойдуларын сайдыытыгар олохторун анаабыт дьон буолаллар. Били норуоттун историятын былдьаан ыл оччотугар бу мээнэ дьон түмсүүтэ эрэ буолуо. Онтон өссө биир көлүөннэн бу дьону ынах үөрүн курдук үүрэр көрөр истэр буолуохпут диэбитэрэ кырдьык. Холобур билигин итэҕэлбитин төһө күүскэ өйүүллэрэ олохтоох предпринимателлэрбит. Кырбаһааҥкын иккитэҕэ дьиэтин туттарбыта. Саха омук диэн түмсүүгэ сүүстэн тахса тыһыынча харчынан өйөбүл оҥорбута. Олохтоох дьонун аччыктаппакка өрүү үлэ миэстэтин таһааран атахтарыгар туруорбута. Ааҕан сиппэт элбэх саханы суруйарга ааҕарга үөрэппитэ. Кураан дьылларга сүөһүлэрин сылгыларын өлөрбөккө, инновационнай өйдөөх анаалаах буолан уу каналын хастаран бар дьонун аччыктаппакка быйаҥҥа таһаарбыта уонна да атын оҥорбута элбэх. Онно бу билиҥҥи бар предприниматель дьоммут историябытыттан холобур ылан, үтүө дьыалаларгыт биллэрэ эбитэ буоллар. Бэйэҕит Инстаграм арыйан, бэйэҕит бэйэҕитигэр СМИ буолаҥҥыт, тутулуга суох сырдыгы сыдьаайа эдэр дьоҥҥо холобур буола олороргут эбитэ буоллар, хайдах курдук олохтоох ыччаттан үлэһит киһи элбиэ төһө элбэх дьиэ кэргэн өрө тахсыа этэй? Онтон эһи бааргыт ээ, предприниматель саха чулуу дьоно, түмсэн, интэриэһинэй контент оҥорор туһунан бииргэ булан оҥордоххо, оҥоруохха да сөп. Саха дьоно күүстээх буолуоххайын, күүспүт түмсүүгэ, күүспүт дьиҥнээх үлэһит дьоммут түмсүүтүгэр.